Sayın Başkanım, Hoş saygılar geldiniz. efendim. İyiyim, Nasılsınız? sağ olun. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Hayırlı Nevzat olsun. Yakın, Hoş Mahmut geldiniz, Akarsu. tanıyorum. Hocam hoş bulduk. Hoş geldiniz. Merhaba, hayırlı olsun. geldiniz. Murat Bey. Kaan Çanlıkan, hoş bulduk. Arkadaki yer gözükmüyor ama. Oldu mu? Tamam, buradayız başkanım. Bir saniye. Vallahi iyi olacağız inşallah başkanım. İnşallah. Hep beraber inşallah. Evet siz iyi oldunuz. Bizim Perşembe sabah gidiyoruz. Çarşamba yarın, yarın gidelim. Sağ olun. Buyurun. Teşekkür ederim. Ne demek başarılı. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı olsun. Teşekkür